To pini nanglitum kopi athe si pherangke chepha pon iklo? Neli nanglitum aphan nangchepha pon athe ke neli jor puja ahut mane Budhbar arni mane somjalo ho, alam abang ke neli abang lo bor bak damjilo. Anke 7:30 pen anke Budhbar arni 7:30 pen anke alangliphan la neli chor aphan mane puja osomar aphan palangdun ma puja si neli mathalo he. Lasi mek-i dokok apot ne ta lo bor abang jene tene bak de pul bak ham de lo mati. Anke hem meyang joilo. Anke arni kangsam su anlo. Ko la neli sopi akleng Serbon aphan ne charjulo. Nangpai nasi damlo pu Jongthung si dam. Pulo Jongthung neli chedamlo. Jongthung chedam pen Jongthung damdet pen hadak ta ave puja. Nanglele puja. Anke lasi non neli abang ko eh. Ko chedamthu hadak. Chedampo abang neli chedamthulo laso arni matlo ya chedam ta. Chedam phetlo ne. Anke hadak ta chedampo ne ong apok ahemlo, ne pai siklepo ahemlo ne chehumri damlo he. Anke chehumri damdet pen alangli lo ne piso lo, ne chorlo he labang. Hadak ta liam de pu ajat pinaklo. Anke non neli abang ke matha abang ke anke non ke bang alongsi kedun ma pu jalo. Passbook, ID, Aadhaar, PAN card, pekok, pini keponja. Anke poisa tu seme, tangka seme dak neli kepikang apot, poisa anta alang chepon thuja. Ke konat pen lo neli ta, anke non ke yo keri ta sungkrung lo lasi alamthe ke non la apherangke atum aphan neli ahin pen choro choro lo, neli chopha chopha lo, anta lason athak si alang non ke arbung along, hem arbung dokok ke, hem arbung si bang aphan si alangliphan ne ning kangsam pen kechohang lo. Chetheng ne charbu nangne vangle vangvoi pu jasi neli kepulo. Non BM asar atum alam abang ke sonlo, kekatdun tangtang pote asopi akleng Sertabon aphan ta pondenoi pusi neliphan nangkepudun, nangkethandun lo he. Anta neli laso oso aphan papondetji puke neli kroike kroikre, anta hala akibi aphan ta chelongvek nang pusi neli kematha. Alamthe ke non longvek si longvek nangji pusi neli la-an ta kebor-i ponlo. Anke laso ateng pote arloso abangsi alang kematha abangsi aphu abangsi kavelo bon. Tangte nanglitum chebong pasai pasui ason do ma? Ave, nelitum chebong ta chebong pe. Anke puja nangli pudok dok to Hombar arni nelitum bojar ta dun rapet lang, ajo ta program lang dun rapet lang, anke Morbar arni ta pekok hai ta nampi lang, pini pekok aset an nampi lang, anke lata ajo lang nangji puta langdun linlo, anke ami nimek-i kalanglo, anta pupane Budhbar arni do jene tene neli lobor kevak dam abang, jene tene damjuilo, laso ahut lo, anke kelet-i ke alam abang ke. Lapuson alam lelo anke neli ahin pen alangli mane neli chor nohok le dos tame dak hem arbung along chevang aphansi alangphan pavangvek ngoi pusi neli ahin pen kepulo, achor ta achor apok lo, anta alangli nohok le dos tame dak la isi alamthe ke lapuson lo, la oso ta la pine Serbon nesopi akleng abang ta pine hem arlo luam chokpo chiru ret, anke apai hang chehang ret, laso alam si non nanglitum aphan la nangjonai, anke lasi nohok le dos tame alangliphan lo neli chor aphan tame laso abang ke dak nangpale rokji aphan abang ke nohok tame la ili pine don lo, riso ejang lo, ajat lo, ke le itum Karbi an angdeng mate do-an sitame nangripidun tha pusi neli ahin pen lam abang lasi nangchoningri thulo. Tangte nangli hem asor dunde angko phone kachingki ason thek ponlong ma? Mane neli ahin pen lata angko ingke nangkok lepo. Lapen ingke nangkok lepo. Alam ke aphrang aningkan mane non apuja abang le cho aningkan si apuja aningkan abang mane lata haso angdeng ahut abang ke kedunji pusi haso ta phone ta neli hem ta neta phone do, laso phone ke pene phone battery ave pupo nephan nangthanji. Anke phone battery ave pupo, phone battery ke do ke dopo, anke gari keton alongsi neli ahin pen hangpo, nangthon tha, ilomso pupo, nangthon thelo, haring samlo neliphan nangthon ke. Lason jasi haso aningkan a-section ahut ta laso si, lasonsi klemlo. Haso ahut abang tokbi hem arloso abang neliphan nangthan ser. Anke laso nangthan pen, tokbi hem aphone pensi, angko kekhuri si, nangkhuri pisi, dak kevang hem chevang thulo, laso neli chor aphan nang lasonsi chingki pute pu neli arju karju, lason kosonsi nangso number kelong loklo pu jasi neli arju he, karju lok abang ke. Tangte nanglitum arong amen chethan tha. Nelitum arong ke Honteron arong. Nangli men? Neli men ke Jonasing Teron. Nepo amen Kangbura Teron. Tangte nangli chor aphan ke prapjin pen nangli hem chevang sera ko pusi nangli ahin pen chotini pon bo. Oh, lason lo, mane lason nangkokpo neli ahin pen ke, athe mane neli ta ove odon pen keche-en, kechedo pen ke ning kangsam pensi keche-en mati. Lasi ove odon pen keche-en kechedo pen ke ning kangsamsi keche-en kechedo po. Anta lahenlo aphoto ke nanglitum, lahenlo aphoto ke lang-iknon, laso aphoto abang nanglitum pine ri-ik tha, laso aphoto lang pensi. Anke oso inut akibi dolang chepondet, laso oso la inta oso ke cheponvekji ke. Lasi nangri-ik tha pu jale he neli pen ke. Ante non kepondet oso arta ko-an ne? 2 bosor bela. Amen koson ne? Sertabon Teronpi. Tangte nangli hem asor amen koson ne? Molaya Beypi. Tangte nangli hem asor achor tha, achor lo pen arong amen koson ne? Lake Bey arong, Bey Marok arong. Konat ahavar ne? Lake Jongthung.